Nava tabbahetukissa ñāṇadassanena va tabbahetukissa dhammapaṭicca ñāṇadassanena va tabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na bhāvanāya va tabbahetukaṃ dhammapaṭicca na bhāvanāya va tabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na na bhāvanāya va tabbahetukaṃ dhammapaṭicca na na bhāvanāya va tabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na bhāvanāya va tabbahetukissa na na bhāvanāya va tabbahetukissa dhammapaṭicca na bhāvanāya va tabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na savitakkaṃ dhammapaṭicca na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na avitakkaṃ dhammapaṭicca na avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na savitakkassa na avitakkassa dhammapaṭicca na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Savicāraṃ dhammapaṭicca na savicāraṃ dhammapaṭicca na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na avicāraṃ dhammapaṭicca na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na savicārassa na avicārassa dhammapaṭicca na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na sappītikaṃ dhammapaṭicca na sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na appītikaṃ dhammapaṭicca na appītiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappītikassa na appītikassa dhammapaṭicca na sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na pītisahagataṃ dhammapaṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na na pītisahagataṃ dhammapaṭicca na na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na pītisahagatassa na na pītisahagatassa dhammapaṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na sukhasahagataṃ dhammapaṭicca na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na na sukhasahagataṃ dhammapaṭicca na na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sukhasahagatassa na na sukhasahagatassa dhammapaṭicca na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na upekkhāsahagataṃ dhammapaṭicca na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na na upekkhāsahagataṃ dhammapaṭicca na na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na upekkhāsahagatassa na na upekkhāsahagatassa dhammapaṭicca na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na kāmāvacaraṃ dhammapaṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na na kāmāvacaraṃ dhammapaṭicca na na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kāmāvacarassa na na kāmāvacarassa dhammapaṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuya nava. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca narūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Na narūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na narūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Na rūpāvacarañca na narūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca narūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Hetuyā nava. Na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na na-arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na na-arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Na arūpāvacarañca na na-arūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Na apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na pariyāpannañca na apariyāpannañca dhammaṃ paṭicca na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na aniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca na aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayāti ni. Na niyyānikañca na aniyyānikañca dhammaṃ paṭicca na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na niyataṃ dhammaṃ paṭicca na niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na aniyataṃ dhammaṃ paṭicca na aniyato dhammo uppajjati hetupaccayāti ni.